ni kabilin nga yuta sa akong mga ginikanan? Ikat! MJ! Ikat! MJ! Ikat! Na, MJ! uy, Ikat! Dali mo! oh, unsa man? Lingkod sa ako. Oh, lingkod dito dali dito. Lingkod sa ako kay... Panilihig. Nahay blood ko, nahay blood ko. Ay, naman akong nahibawan. Ay, man si MJ, be. Kamundo akong istoryahan. Bahin aning yuta. Si MJ, nilakaw pati taoy niya. Ako ra isa diri sa balay. Ngano dayon sa tuyo nimo? Isuga ba nimo? Unsa man to akong nahibawan nga gibilin daw ang yuta sa akong igsoon. Nga dili man na pwede. Yuta man to sa among mga ginikanan. Ha? Dili dito ka papa? Ang papa man to tita. Iyaha man tong gibilin sa amo. Kisa ingon. Siya nag-ingon. Napa man yan isulat nga gibilin niya sa amo O tita, naa si MJ Eh tita, na di ka tita? Oo na ako kay nangita ko sa akong yuta. Sa among ginikanan nga gihatag sa inyong amahan sa inyo ha. Ate ikit unsa nga yuta? Yuta nga katong gibilin ni papa. Dili man dayto ang papa di ay sa tuwa mo ditong lulong-lula. Manong gipangita karon ni tita? Hala. Dili jud ko masukat na mapunta sa inyo ang yuta sa akong mga ginikanan. Pag-abot kita sa purong sa barangay ani. Ayaw po siguro tita Ayaw po dito istoryahan na po nato ni tita kung siya angay buhatan. Hindi na ka magpabarangay-barangay. Ano? Hindi mo tarong. O pwede man, mas ihatag niyo sa kuha ng titulo. Sige, tihatag na lang na to ka tita ang yuta, oy. Sige, G, ubanik ko. Tara, tara lang sa katita kay kwaon na mo ang yuta. Si kuha nila ang yuta. Yuta o titulo? Sige, tihatag dyan na to ang yuta ka tita. Ihatag na lang na to, G, oy, kay buka na nang bubot-bot sa mukha. Ayun, nakita ko yung kalisok kay si tita. Ganino, pero kabilin, biyan ni Papa sa tuwan, no. Sige lang, makasabot na si Papa siguro, ani, G. Sige. Hatag na natin, eh. Tara. Tita, ara ang yuta nga gibilin sa among amahan ko. Unsa man na? Cup noodles? Ang yuta, tita! Ha? Mao din ni kabilin nga yuta sa akong mga ginikanan? Balason? Ug bunbunon?